Ayan yung simbahan. Ito. Ako nagpagupit oh. Ayan. Pilanoki. Ayan, ito sa kanila. Yun. Clemente Street. Shoutout kay Lala. Alright. Shoutout sa mga taga Mauban. Alright. Dito tayo sa Mauban. Diba? Ayun yung hotel na bago. Lakad lang. Yun. Yun yung dagat oh. Yan. Burgos tapos Street Clemente corner. Ayan oh. Yung bahay nila. Diyan na ipapatong yung assembly na andas. Alright.